Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai keramkeu zie 20 tingkum 2023, bamai hegî, kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur gene mpuimi mina hangkat pepum sak teleumi lube kau body builder pe zi Leishangthem Sarita ne henaikum tingkum 2023 Uttarakhand Nainital ge tattibe keramkeu hezie 15 kezai 16 tingkum 2023 ge lo 12 Federation Cup Senior Men and Women Body Building Men and Women Physique Sport Championship bambe ge gold medal gene ngamwang de lei ze kacheu lei. Zai Uttarakhand ge ai mipum sak ibe teilia kahelitbe body building competition bambe ge Leishangthem Sarita Manipur gene mpuimi mina hangkat pepum sak teleumi lube pui duiwangbe lam ge General Secretary pe zi Yumlembam Sunanta, All Manipur Body Builder Association, AMBBA ne salia gai de lei. Zai Indiaram gu mipum sak ibe teilia kahelitbe Uttarakhand ge body building competition bambe ge ze railangbe gold medal ge Manipur mpui ne ngamwang di de lei ze acheu, zaine pakena benai pakechumbe position ge ze Jharkhand kau mpuimi ne ngamwang di de lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam Goalpara District Brahmaputra nggeuki ge hekatewbepeu re hekapui madau du mi ngau makbe zai ning daulakbe kedibe ka tewpat de lei ze acheu de lei Brahmaputra nggeuki gene. Zai chige hekatewbepeu ne heka madau du ngau makbe kedibe heka tewpatbe ze KG 120 pat lei ze kacheu lei. Zai mansa paume ne sa ze ai heka kedibe ze hechaiki poine Assam ge zuadina pemi 1,10,000 riâ ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige heka ze di kesang dibe ziegene mina hangmedaime heka ze puabe ze social media ge video ze haimena ziemmena ge kieme ne ngau lei ze kacheu de lei. Zai North East State Nagaland ge koniangpeu pe zi Chingwang kacheubepeu ze State Government of Nagaland ne People Democratic Alliance, PDA, Coordination Committee gu Chairman hangge tei nsap kai de lei ze kacheu de lei. Zai Chingwang Konyak ne kelo ze peta bam ze pungchu gu lei ze sa lei. Zai South Koreame ne Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hang hereimerua gimi ramme kangabe lam ge Russiame ne South Koreame je warning pei gai de lei ze acheu de lei. Zai Russia kedeime gu Deputy Secretary of the Security Council Federation Dmitry Medvedev ne sa ze South Koreame ne Ukrainianme hangge hereimerua gimi ramme supply tew ze nga dina penui du Democratic People Republic of Korea, DPRK, of North Koreame je hereimerua gimi ramme Russiame du nga gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram MP Madhya Pradesh, Singpur Railway Station gari tiebe tesau bam ge nzenai keramkeu zie 19 tingkum 2023 sum mai ge gari tiebe train kena gi kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai chige train gari tiebe kena gi kahedaube gene hemi taupat zai kakereibepeu mina hangkat loco driver chai di lei ze acheu, zai pepamtewme mina hangna kahezam de lei ze sa lei. Zai United Nations Population Fund, UNFPA ne nzenai keramkeu zie 19 tingkum 2023 sum mai ge sa ze, chuna kedeirei ge ziemmena kielangbe country ze India benai China lei ze kacheu de lei. Railangbe ge ziemmena kielangbe kedeirei ge country ze India zai pakenabe ge China lei ze kacheu lei. Zai Chiname dagene India mâ ziemmena kime kiebe ze 2.9 million a kie lei ze kacheu de lei. Zai UNFPA ne The State of World Population Report henaikum tingkum 2023 gu liagaibe chai sui ze India kedei ge ziemmename total population bambe ze 1.4286 billion la lei ze acheu, zai China kedei ge 1.4257 billion ziemmename la lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge tingtie lung hereu ze tewdau lak bamme hangge chuna mesui yibe sam ze Nagaland Ambulance Association, NAA ne sa ze State Government of Nagaland ne chuna gari nratewneu kahereume zai tewdau lakme je pung rabe ambulance gari ze State of Nagaland ge lungme je pung ra hangge pei gu de lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ai Nagaland ge nratewneu kahereume je pungbe ambulance gari ze chambe ziegene hela la gene private gari ramme kû kansuibe anui ngau de lei. Private gari ramme Zeme kû gai bei ze wang ra hangge chang lak ti ze tew dana ziemmename ne ’nrâtewnew kahereume je râcha puabe ze du anui ngau ka'nsui de lei. Chipau ziegene chuna Nagaland government hangge ambulance gekie ze ’nrâtewnew kahereume je pung rabe bam dibe ziegene aize mesui yibe sam de lei. Zai Nagaland Ambulance Association, NAA ne sa ze chagume state ge individual gene mi gu chamchei ze ambulance gari kerei ze tei ze la mei me leine za keramkeu hezie 21 tingkum 2023 gene seu ze Nagaland Ambulance Association, NAA ge register tew lau ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland Ambulance Association, NAA ne sa ze helala state gene business tew ze state ge ambulance pak ra hangge lun ta gu de lei ze kacheu de lei, Nagaland government gu runne ra hangneu. Zai Indiaram ge regional language state gu hekuâ ze tei'ntuâ chu ra hanggene leisiki kehube University Grants Commission, UGC gu chief M Jagadesh Kumar ne Central University ge samrau lu ze letter peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi samrau lu ze letter peichang gaibe ge sa ze Central University ramme ge leisiname je kechî ningching lam ge kaketeibe luge state gu regional language, state gu hekuâ ze teitatew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze University Grants Commission, UGC chief M Jagadesh Kumar ne sa ze state ge university ramme ge exam raube ge du subject ze English ne chang ze bam leu se du hekuâ ze state gu regional language ne rau ra hangge lun lau ze kacheu de lei. Zai Manipur ge BJP MLA Th Radheshyam benai Karam Shyam ne penai ne tabam pung ze bambe Chief Minister Advisor benai Chairman of the State Tourism Corporation tabam gene sau lu ze tat tibe chângge state BJPme ne meeting kedibe zai kehube high level party meeting ze nchumai keramkeu zie 21 tingkum 2023 rimai tingchu nchat 11 hige BJP office ge kû gai ze la lei ze kacheu de lei. Kahechibe dichu nto chu rabe ta latest development lam ge sam heki ra hanggeneu. Zai tat tibe tingkum 2019 gene henaikum tingkum 2023 riâ kechangbe ge United States of America kedei ge Indiame hezai makbe zai petâu makbe gene gut ra hangge kame mina 1,50,000 riame ne gut ra hangge ka lei ze kacheu de lei. Zai US Custom and Border Protection, USCBP ne sa ze India kedeime United States of America kedei ge hezai makbe zai petâu makbe gene gut time mina 7421me je nîm chang lei zai nîm pat chang lei ze du kacheu de lei. Henaikum tingkum 2023 keriekeu ge US benai Canada gu border heram rai tai ge India kedeime US ge hezai makbe zai petâu makbe gene gut ra hangge kame je nîmme mina 2478me je nîm lei ze pesuitewme ne sa lei. Aigene namai keramkeu zie 20 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.